For di 2018 bin ariba, Curoil ta bezig ta importá mogas di afó. Promé ku esei, nos tin refineria, anto refineria des PDVSA tabata produsí na Kòrsou, anto nos tabata tum'é akinan import'é. Dus e reklamonan ku tatin promé di hopi aña, for di 2018 bin promé, nos bisa nos ta pone riba konto di PDVSA, pasobra ta lokual esei ta. Ami ta kere, nos mester wak mas bien na spesifikashon. Anto, sin pa punta dede ni nada, osea, esei ta intenshon di nos huntu, nos pero na momento ku bo tin un spesifikashon, ku ta data, awor aki nos tin un vigente di 2011, anto bo ta bezig ta kumprando kuné, ainda riba merkado, anto outonan ta sigui bai, e por trese issues. Anto, esei, mi ta kere, einan, mi ta hopi kontentu ku nos a yega. Nan ta bisa ku e rapòrt devastador, etc. Ami ta wak hopi positivo, pasobra por fin tin algu ku ta mustra ku nan, anto gobièrnu a trek esaki, esaki ta kalidat ku ta bon pa nos por tin na nos isla. Anto nos lo lever konforme esaki tambe 100%. Dus, e un responsabel pa bini kuné, naturalmente ta gobièrnu, pero gobièrnu semper ta wòrdu geadviseerd door di instansianan. Den kaso aki, bo tin un BTP, bo tin un Curoil, gobièrnu den kaso aki tambe a betrek no solamente Curoil so, pasobra esei tambe por ku bo ta reklamo ku ta Curoil nan ta puntra, pero a betrek tambe door di hopi reklamonan, chauffeur di bus, lugánan ku ta bende outo, pumphouders nan otro, heavy truck equipment, tur esei nan, pa bo yega na algu, ta biniendo bèk riba loke señor Cooper a bisa awor, algu por ta awor, tur hende ta satisfecho kuné. A bisa si, tambe mester tene kuenta kuné, pa ta realístiko, na momento ku bo tin un kalidat otro, un tiki mas skèrpi, mi ta yam'é, tene kuenta ku por tin influensia riba preis. Osea, na momento ku bo bai un refineria, bo bai un supplier, pidi un, un gasolina, un sierto spesifikashon, un tiki mas skèrpi, e por bai kobra un tantu. Pero no ku esei ainda e kaso, pasobra nos mester haña vanuit de werkgroep i gobièrnu nan mester disidí ta kiko e spesifikashon ta bira, anto eenmaal ku nos tin, nos ta implementá.